Azul, azul fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem. Am yal tikkelt s teqbaylit i teqbaylit, s yiswi n tukksa n wawalen ireṭṭalen ɣer tutlayin nniḍen. Kraḍ n wawalen n wass-a d acu-ten? Awal amezwaru d awal tarkeft. Tarkeft. Awal wis sin d awal tercel. Tercel. Awal wis kraḍ d awal ijdi. Ma nruḥ ɣer wawal amezwaru, awal tarkeft, d acu-t? Nekkni neqqar aṭas taqeḍɛit n lmal. Nessexdam awal-agi aṭas, neɣ nesseqdac-it, neqqar taqeḍɛit. Netta taqeḍɛit mi ara yuɣal ɣer tidet, d awal areṭṭal ɣer tutlayt n taɛrabt, lqaṭiɛ. Qaṭiɛ, taqeḍɛit. Ayɣer ur neqqar ara tarkeft kan akken i yecbeḥ? Awal wis sin d awal tercel, tercel. Imdanen isaḥliyen ahat ay d-fehmen akteṛ, axaṭer d nutni i t-yessemrasen aṭas wawal-agi. D acu i yettaṭṭaf? Yettaṭṭaf amkan mi ara s-nini i teḥdayt, taḥdayt-agi tezweǧ. Tezweǧ, iban kan akken yusa-d di tutlayt n taɛrabt daɣen-nni, i wakken ad t-nekkes, ad nessemres axir awal-agi, tercel. Awal wis kraḍ d awal ijdi. Isers-d akamyun n ṛṛmel. Isers-d akamyun n ṛṛmel. Ṛṛmel-nni ansi d-yekka, yekka-d si tutlayt n taɛrabt daɣen-nni. Ihi, nekkni, si lǧiha-nneɣ neɣ si tama-nneɣ, nezmer ad nesseqdec awal-agi ijdi. Ijdi, akken i t-id-yenna Mass Tufiq Ǧirud, ad s-iniɣ tanemmirt. Ihi, wigi tlata n wawalen neɣ kraḍ n wawalen n wass-a, ǧǧiɣ-awen sser d liser ɣer tvidyut nniḍen. Tanemmirt.